Aallakaatitikka maannakkut aallakaatissavagut. Taanna aallakaatikkaangatsigu assit assigiinngitsukkut immaqa ilaqutariinnermut tunngassuteqartut imaluunniit meeraanermiit tamakkua sammisarpagut, maannakkut sammisassavut allattuulaartuupput. Taava Aqqaluartaa Rosing oqaloqatigissavara taanna allattuukkajaaq immaqa taama oqarutta. Allatulaaq assilisartuuvoq maannakkut. Aqqaluartaa, qanga illit assiliineq aallartippiuk? Uanga tassa assiliineq aallartippara 90-ikkut, 1990-ikkut aallartilaarneranni. Ima 91-imi ukiakkut. Sooq assiliissuttaaravit? Naa, nutaanngitsumik assiliivik tunisikkama taava taanna aallarniutigalugu tassa taanna soqutigisara aallartippoq taamaalilluni. Qalipaatinik assiliineq soqutigisarivat? Taamaappoq, qaammammut qanoq atornissaa aamma soqutigisaralugu, assilisat nuannernerusaramik qalipaatit eqqortut tigunissaat taanna aamma pingaartillugu taamatut ingerlatsilersimavara. Maannakkut isiginnaagassatsinnit Nuup eqqaani aamma assileeqattarsimavutit. Soorlu Qinngutsinniit, qanittunnguup maanngaanniit. Tamakkua assilisat eqqarsaatigalugu maannakkut pissutsit takoriakkit. Ja, tassa Qinngutsinni assilisarneq pissutigaara siullermik tappanna naggorinerugami. Taavalu aasap ingerlanerani qalipaatit assigiinngitsorpassuit tappavunga saqqummertarput. Tassunga ilagitillugu illoqarfiup alliartornera eqqarsaatigisarpara aamma malinnaavigaakku pinngitsoornani aamma tappanna arlaannik anguneqarumaartoq nalunnginnama, maannakkut aamma maannakkut eqqorpoq. Tassa Qinngutsinnut sanaartorneq annguppoq, Qinngorput sanaartorfiulerpoq. Taavalu tamakkua pinngortitami assilisartakkakka tassa maannakkut nunguttussanngorput. Kisianni tassa aamma pinngortitami assiliineq nuannarisariakku nunatta ilaanni allamit aamma assilisarputit. Taamaappoq, aasakkut sulinngiffeqarnermut atatillugu tamatigoorluinnangajak immaqaluunniit aasat tamaasa Kangerlummut ingerlasarpunga. Taavalu aamma tamatuma saniatigut aasaq allortarlugu nuliaralu Kujataanut aasami sulinngiffeqarnerput atorlugu taqqavaniittarpugut. Tassa tamakkua takusassaagut, maannakkut takusassarput maanngaanneersuuvoq, qangaana assilisat? Tassa taanna assilisaraara upernalaannguakkut immaqa apriili aallartisimalaarnerani attulereersoq. Silagissorujorujussuaq sisoraaserlugu tappavunga Qinnguttup eqqaani angalaareerlunga qutsiartumik periarama avammut isikkivik takulerlugu alutornarpallaaqimmat assilivara. Unami Aqqaluartaaq ilisarnangalerami. Tassa taanna ukiakkut septembarip aallartilaarnerani assilisaavoq. Maannakkut tassa tamanna tamarmi illoqalernikuuvoq. Tassa taamaakkunarpoq. Tassa qernertunnguaninngaanniit, qernertunnguit. Paqqarnikuuvoq maannakkut, tassa imaappoq tassa assilisat immaqa kingulliit ilagaat illuni takussaasoqartinnagu. Taamaassimassaaq. Avammut qiviarpugut. Nuup Ikera aasarissoruttornerani unnuakkut pingasut missaanni. Susutaagikkua? Qamasimagunarput puisinik immaqa malersuisut. Imaluunniit unillutik utaqqisut puissiisut. Una allammarujussuaq nikinnitsinni immaqa isumaqarpoq aat. Tassa taanna timmisartuminngaanniit, timmisartup iluaninngaanniit assilisaavoq. Narsarsuarminngaanniit avannamut aallarluta. Tassa savaatileqarfik aajinnga avannarpisiarmiittoq takusinnaavoq qorsooqqinnersaavoq. Tassa taamaappoq. Sermillit ilaa. Taannami? Taanna Kapisillit ullaaralaakkut tallimat qeqqata missaani aggustip aallartilaarnerani assilisaavoq. Tassa aappillarinngaarami uani, tassa aappalungaatsiangaarami taavalu alanngut tungujuartut alutornavippoq. Taamaappoq. Seqinnuilaartoq. Kakkaak taanna. Taanna Nuup Ikera. Nuuk siallersimaarluni, silarlusimaarluni silagissilersoq, silagissisoq. Tassa silai avannamut qaangiukkiartuaartoq immaqa. Avannaaninngaanniit immaqa aggersoq. Avannaaninngaanniit aggersoq, aa, takkuat. Taanna takoreerparput tassa Innajuattoq. Innajuattoq, aap. Tassa aamma taanna qaqqa alutornartuugami. Isigalugu soorlu aajunaralaarsuaq. Kisianni tassa ornillugu aamma sivitsortarpoq aqqutaa. Suminngaanniilluunniit takuneqarsinnaasut tassa timmissat inersuut. Suu. Timmissat ineqarfissuat. Taanna Kapisillit eqqaani Kuussuarminngaanniit, Kuussuup qullalaarluni Kuussuarminngaanniit silammut kujammut. Naquttingaatsiarsimavutit. Una qorsooq qissusunaana? Tassa Narsat savaateqarfiup nerinermiut narsaataasa ilaat. Taanna Kapisillit qulaatungaani Qerrorsuup killinganinngaanniit avannamut isikkivia. Tassa Kangersunnguup Kangersuneq, aa. Aa, Kangersuneq tassa sikunnut ulikkaartuaannartaani. Aasarissoruttortoq unnukkut seqineq pukkilisoq. Tassa Nuup Kangerlussuaq Qinngorpiaa. Suu. Qinngorpiaat ilaa, aap. Soorlu taanna inuk. Kiinaq. Tassa kiinaasimagunarpoq. Tassa qallunaatsiaat ukiissartarfigisimasaat qinnguani. Qanoq angitigaa una Angajaarsuuvoq, naqqa, uuma ilaa tasiugami. Taava nalugakku qanoq tassami. Qanoq portutiginersoq erseqqissummooqatigisinnaanngilara. Aajuna ungasianinngaanniit kangiata tungaani, imaluunniit saamiata tungaani. Aap. Tassa taanna. Erseqqippoq. Una imaqartuaannangajattaaq ilaanni imartunerusarpoq ilaanni imakinnerusarpoq. Taava qallunaatsiaat qularnanngitsumik aamma tassani piniartarsimapput imaluunniit. Taamaappoq. Ukuisani aallertarsimapput. Taakku nalunanngeqaat. Ila, ila. Aamma tappavani assigiimmik. Aap, tappavani. Taava nujuutsuusimassapput immaqa. Nujuutit kinguaavi immaqa. Nujuutit kinguaavi. Ukileriartallit. Qimaallutik aallarsartut. Kimmut nuuppugut? Aap. Ingiulittoq ukiarmi anorersuariillarluni qatserluni imaq unerikkiartulersoq. Tassa Qaarsorsuup eqqaani. Qaarsorsuarmi, nuusaavat. Suu. Nuannertaqigami taama sungiusimallugu. Unami? Taanna aasarissoruttornerani imaq unerittoq. Tassa aasakkut seqineq pukkililluni. Immaqa aajuna seqernera. Aa. Naqqalu erseqqikkami. Naqqalu erseqqikkami. Tinimooq. Taanna ukiukkut decembari aallartisimalaarunartoq angerlarlunga ualikkut. Aamma silarlusimallarluni silagissuseq. Aamma tassa Qaarsorsuup avataata tungaani. Taanna avannerlerninngaanniit. Avannerlerni. Aap. Taakku ukiorimmi decembari naalersoq naasunnguit assilisakka apumi nuisasut. Pilutaat suli atapput. Taamaappoq. Imaluunniit sikkernerunarpoq. Aamma ivikkat, ivigamininnguanik allaat erseqqipput. Aa. Taanna qinngutta ilaanni kuunnguaq tassa ukiumut matuliussoq. Aputip qalipaataa assigiinngitsut tassani ersersinniarlugit aamma assilisarara. Aamma tassa tappavanngaanniit? Aamma tassa tappavanngaanniit. Tassa tamakkua maannakkut nunguttussat Qinngorput sanaartorfiulermat tassa aajuna kuunnguaq qerisoq sikusoq tamarmi. Qulaani aapinnga ukkusissaq naqqa apilaarsimanera. Una appasinnerusoq soorunami suli apinngitsoq. Taakkua oktoberimi assilisaraakka ukiarmi. Nittaalaartoq, oktober aallartimalaartoq. Alutorilerlugit apissumik kigutaarnat. Kigutaarneq arlaleriarlutik assileqattarsimasut takussavagut. Aa. Taava ukua kisianni tassa nalunanngilaq nittaalaarsimaneranit. Aa. Suli masapput. Kusukkat. Kusukkat tassa ukiakkut aamma nunap qalipaataata nuannernera malunnarsilluartarami taamanna kusuaqalerluni apilaarsimagaangami allaanerugami pinngortitat qalipaataat aatsaat iluamik erseqqissut. Tassa aamma kigutaarnat taakku seqinermoorlugit, seqinermuungajallugit, qalipaataat erseqqissineri takutikkusullugit aamma assilisarara. Pilut aappillarissillutik, ukutaartillutik. Taavalu qaamaneq assorsuaq pinnerpoq. Suu, taamaappoq. Taakkua upernaakkut aasaqqaarnerani aputaaqqammernerani assilisaapput Kangerlummi. Kakillarnat apummit ukiisimallutik taamanna tassa allat soorlu aatsaat naalersut. Naa tassa ukiut naallugu aput iluaniissimapput. Soorlu tassa nutaaviit. Aap. Soorlu tamakku assiligaangakkit aperisarpugut ilaa qassit tuusintiili, qassit hundredetiili atortarpiuk? Tassa apeqqutaasartorujussuuvoq qaamaneq nikerartuartugaa, maani aamma nunatsinni qaamaneq sakkortunermik nunat allat naleqqiullugu. Taava assiliivik nalunngereertarpara qanoq ilinneranik assiliipallassallunga. Aamma ukua takusinnaavatit tassa aamma qaamaneq aamma taanna allaavoq. Aap. Taava aamma ukua kigutaarneq ilaatigut soorlu takkajaasarsuit qaamanerusumik qalipaatillit. Tassa nunatsinni kigutaarneqarfinni assigiinngitsuni kigutaarneq soorlu assigiinngitsunik taama qalipaateqartartut. Aamma ukiareertornera malillugu allanngorartarami qalipaatit. Aajuku aamma allaapput takusinnaavatit. Aap. Tassa uku pilut maannakkut taarnerumaartumik qalipaateqarput. Aap, suu. Siullermik naleqqiusoq. Immaqa qaammammut tungaanut assilisimasagaluarukkit aamma aappalaartuusimassagaluarpoq. Ilimanarpoq, suu. Kisianni uani ersersinniarlugu asinngersimasoq ilai tunuani. Niviarsiaq taanna maani qaqutigoortorujussuuvoq qaqortoq. Immaqa ilissi Kujataani allatut taaguuteqartikkaluarpoq. Naamik, tassa niviarsianeq taarput aamma. Taakku eqqatinnaasarput. Aap. Nuunnikuugatsigit. Aap. Qaqutigoortuupput ilumoorpoq. Suu, taamaappoq. Taanna aamma quassussuit eqqaani assilisarpoq. Taanna qavani Kujataani assilisarpoq nunap qalipaataa kusagilerlugu assilisara. Qavani tassa sumi? Qaqortup eqqaani, tasersuup eqqaani. Aap. Tassa orsuaasat. Aap. Tunuliaqutigullugit. Taamaappoq. Nunaqarpiaaniittut. Aap, nunaqarpiaaniittut, suu. Taanna? Taanna Narsarsuarmi mittarfiip eqqaani akiata tungaani. Taanna qanoq taaguuteqarnersoq ateqartinnerpaat. Suuluaqqat qaqqaani. Suuluaqqat qaqqaani. Aa, tassa makkua aappalaartut niviarsiarpassuit. Suu. Tassa aamma taanna taqqavanngaanneersuuvoq. Aa, Innaarsuup qaavani orpiusavissuit naasimasut. Ila naggorittaqigami aasarissoruttornerani. Taamaappoq. Kisianni aamma ipperneqaqaaq. Uani ukiarpallalaarsimasut takusinnaavarput. Suu. Aggustip qeqqitaqqiartornerani assilisaapput taakku. Taanna aamma tassa alanngortami. Alanngortami ila naggoreqigami. Tassa pukkimaarnerusut kisianni. Suu, atsinnerusumik taakku assilisaapput. Tassa tamarmik Suuluaqqat qaqqaaninngaanniit taakku assilisaallutik. Aamma tassa taakku. Suli naasoqarneruriaannarpoq. Suu. Ila sivisunerusumik taqqavaniikkusuttaraluarpunga kisianni tassa ilaasuinnaalluni timmisartoq aallarfissaa apeqqutaasarnermi. Aap. Tassa iluatsillugu piffissaq atorluarniartarpara taamaalilluni. Taava tassa tamakku naasut tassa sammiuartuarput maani kisianni aamma nunat aajuna aamma ilisarnarsivoq. Taamaappoq. Tassa qavani. Qaqortumi umiarsualiami isaariaa. Tassa aap. Narsarsuarminngaanniit. Inussuk. Inussuk, aap. Tassani tassa. Ungataani qaqqarsuaq. Taalaartitsivittali, aap. Tassa kujamik qavunga ilummut. Aap, tassa taqqavunga annguppugut maannakkut. Ila, tassa taanna tasermiut. Tasermiut tasersuartaata killinga. Kitaaninngaanniit ilummut. Ilummut. Aap. Ilummut isikkivia. Qinnguatut tungaanut. Unnulersumi. Taava nunatta nammineq orpii takkajaat aajuku. Aap, taama. Tatsinnalaaniipput. Suu. Aamma tassa taqqavanngaanniit, tasermiuninngaanniit ukua orpiit ikkussukkat. Illit nalunngilluarunarpatit aamma. Ila orpipparujussuanngorsimapput. Ila orpippassuasaviupput immaqa. Tassa. Nunatsinni naleqqiullugu. Taava una kujammut isikkivia. Aap. Qaqqat kujataata tungaaniittut. Una qaqqaq ulamertorsuarmik taasinnguatsiarpaa. Taava una aamma taakkua ilaat. Maanna alla isikkivimmi allamik sangunaarlugu. Taava inuk. Inuk aajuna. Takussaavoq. Takusinnaavarput. Taanna immaqa 180 centimeter sinnerlugu angissoq, taava takusinnaavoq orpiit qanoq portutiginersut. Taamaalillugu qanoq portutiginerat takutissutissiniarlugu inuttalerput. Uani suli torsunnerupput. Taamaappoq. Taanna avannamut isikkivia, avannamuugunarpoq suu. Taavalu pinnga qaqqarsuaq. Tassa napasorsuaq taasarpaat. Napasorsuaq, tassa kuultisiorfiup. Kuultisiorfiup, taanna. Aap. Maani kuultisiorfiup eqqaani. Aap. Misiliusitut kuultisiorfiuvoq. Ilaa soorlu nunatsinniissanngikkaluartoq taama orpiit amerlatigisut. Taamaappoq. Quleriiaarnerilu pingasuisanngorlutik alutornavipput. Igaliku nunat alianaagisarput tassa aasami uteqqiaffigisartagarput aasaq allortarlugu. Qallunaatsiaat piskorpoqarfikuata qarmaatsinneri. Aajuna Avannaata kangiata tungaani illerfissalik. Illerfissalik, aap. Tassa taanna tassani uku Ujaraqqammersuit sinnerisaat akornisigut Igalikup oqaluffia. Nuannarilerlugu aamma assilisara. Tassa taanna oqaluffissaarsuaq qanga tusaamasaq. Sinnera taamaappoq ujarorujussuit qanoq ilillugu oqariartarsimanerpaat. Isaariarisimagunarpaa una ilaa. Tupaarnat quassussuup ilaani. Qanillivillugit assilisimagikkit soorlu tassa angisuujussagaluartut. Mikisuarakasiupput. Mikisuarannguupput. Naassuarannguupput. Kisianni tassa aamma tikivillugit tipiginneri. Taanna ulannerusaq. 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 Tassa nunatsinni aasami siullerpaat ilaagaluinnaasartut Masarsunni. Taakku tassa assilisimagutit qanillillugu saneraanngilaq kisianni nalunngilara aamma arlaatigut qanillillugu qulaaniit assiliumaratit. Takuanaas uterfigeqqippat taakku. Kigutaarneq tamatuma nunamut tunngalluinnartut. Taava qajaasaqqat akornanni tipigissoraluarlutik. Illinnarluinnaqqissaarpoq isigalugit. Mamat. Taanna eqqumiigalerami. Aap, tassa Innartaq quassussuup avannaata tungaani aamma alutorilerlugu assilisara. Kuanninnguaninngaanniit silamukarlugu. Alanngortamikkami assut silakiattoq. Tamaani isigileriarakku iluatsillugu assiligakku. Taanna Qutsissumiit. Timmisartup iluaninngaanniit assilisava aamma taanna. Avannamukarluta. Isumaqarpunga taanna qanormaa. Kangerluarsussuaq. Kangerluarsussuaq, aap. Kangerluarsussuugunarpoq. Greve Fjord, tassa taanna Greve Fjord, aap. Qallunaatut. Qeqertarsuatsiaat avannaata tungaani. Qaqortumut uteqqippugut. Qaqortumut uteqqippugut taakkua 90-it qeqqata missaani assilisaraakka. Assut erseqqilluarallarmat maannakkut nuna imaluunniit imaluunniit qaarsortoq naasimagunarami maannakkut taama erseqqitiginnguatsiarpoq. Tassa allaaviginnami anillalersut. Taama. Ingerlaartut. Torrallataq. Torrallavillugu. Niviarsiaq. Niviarsiaq alanngortami. Ilaa qalipaataa alutornaq. Tassa Sikkernerata qalipaataa aamma makku taqaasartaat tamarmik erseqqissillutik. Alutornarluinnarpoq. Parnaqutikkuluut. Aap. Taakku tassa parnaqutit eqqarlerilluinnarpaat. Sikkertarami kisianni allatut. Taama. Sianiusanik. Aappaluttoqartunik. Tassa aasaanerani qalipaataa allanngoriartulaartarput. Taama ila ila. Asinngariartorlutik. Asinngortarput. Niviarsiaq taanna alutornartartortaqarpoq aamma tassa ippernaq pilutaasa ilaat ataatungaani oqquisimaanngikkuni eqqissisimaartoq. Assigiinnartut nalunngiliuk tassa? Naamik, ersersaramik aatsaat takuara. Ersersarteriarakku. Taava taakku issutinik taasarpagut. Issutinik taasarpagut, aap, tassa aamma kangerlummi qutsiartumi naasartut. Aap. Upernaakkut sikkertartut ilagigunarpaat. Tassa kujammut naasarfiisa killingat Nuup Kangerluata, aap, kujataata tungaaniikkami. Aap. Aamma tassa taakku. Oqaasat. Aamma tassa taakku sivikitsuararsuarmik sikkertartut. Suu, qajaasannik naleqqiullutik sivikinneqakasimmik. Suu. Sikkeqqasarput taakku. Iluatsitsigaanni aatsaat assilisassaallutik. Taamaappoq, ilumoorputit. Taava erniinnaq aamma kusanaallissaramik. Ukua assorsuaq kusanarpoq. Qajaasaaraq taanna. Aamma tassa siulliullutik sikkertartut ilaat. Taava tassa qajaasat assigiinngitsut marluugamik arlaat annerit uku mikinerupput. Tassa qallunaatut uku muusebørstinik pisarpaat. Taakkua pujoralatserutaa ukua amerlanerupput ilisarnequtigaat. Tassa aatsaannguaq siullermik taasavit ilaat ulannerusaq. Ulannerusaq ilaat. Tassa sikkerluarlutik imannak siaarsimagamik qulaaninngaanniit assilisaq. Allaanngillat seqiniusat pingasut. Taamatut takunngisaannaratsigu assut alutornarput. Taamaappoq. Saneraani isigisarlugit. Tassa aamma kangerlummi assilisakka. Taanna assiliarsuup ilamernga. Alutorilerlugu assilisara Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani. Qaammaneq eqqoqqissaarlugu assilisagami qalipakkamilluunniit erseqqinnerupput. Aap. Alutornartorujussuuvoq. Soorlu seqinnivinnallartoq. Taamaappoq. Kissaviarsuk sissami eqqatsinni. Sulertoruna? Naaja. Naaja pisani ulloqeqqasiutiga. Ulloqeqqani assilisagaanni eqqaamiut kalerrikkamigit ulloqeqqani nerileruttortut aqqa assilivilerluta amukkapallalaarit. Tassa timmissanik aamma assigineq nuannarisaraat. Taamaappoq. Aajuna tassa torrallataannerpaaq. Suu, taamaappoq. Taanna sumiuna assilisat? Taanna kuanninnguani assilissaavoq. Aasarissoruttornerani. Kuanninnguani angalaarlunga. Eqqanni kaajalukaarpallaaneqimmanga pileritsaallugu iluatsilluinnarlugu assilivara. Immaqaana tivaleruttortoq. Tassa taamaalilluni assilisimavoq. Immaqaana isumaqarpunga, uanga isumaqarpunga immaqa ippernalerujorujussuugami taamani assut ippernarpassuaq akornanniikkatta. Taamatut iluatsitseriataartarneq qaqutigoortorujussuussaaq Aqqaluartaaq. Taama ilumoorputit. Uanga aamma aatsaat ersateriarlunga takuara qanoq torrallatsisimallugu. Taama oqarluaannarami. Tassa timaata ilusaa taavalu kisianni sului papiilu. Suu. Aamma qalipaatai. Ilumut. Erseqqarilluinnaqqissaartut. Seqinermut-ngajalluinnarlugu, seqernup ingerlanerani. Aqqaluartaaq, Kissaviarsuk Kussallu takuagut, uumasunik tassa taakku kisiisa takuatsigit. Sinnerpassuit nuanneqisat aamma takuarlugu. Uumasunik pilersaaruteqarpit assiginissamut? Tassa periarfissaqartillugu soorunami tamakkua eqqarsaatigisarpakka. Kisianni eqqoruminaattarnermik ilai ungasippallaartaramik ilaannilu aamma assiliniartillunga piffissaq qanoq ilinera taanna iluamik nassaarineq ajorakku, ajoraluartumik. Uumasorpassuarnik assilisaraluarpakka kisianni taamatut kusanartigisumik assilisarsimanngilanga ullumimut tikillugu. Tassa nuannequtaa unaavoq nassaarniarnissaq imaluunniit piarinaatsuungajalluni allaat. Ja, assigiinnissaa. Tassa taamaalluinnarpoq, eqquilluarnissaq immaqa eqqorneq pitsaaneruvoq, nalunngikkaanni uumasut assiliumasut sumerpiaq assilissallugit tulluarnerunersut taanna piffissaq periarfissarlu taakku apeqqutaanerpaassagunarput. Taamaattoq naggataarnialerpugut. Suna naggataarutigissavarput? Illit. Soorlu immaqa una asseq. Soorlu maanngaanniit assilisaasoq. Tassa taamaappoq, tassa aasarissoruttornerani unnuakkut taanna assilisaavoq seqineq nuili pingasut qaangilaalaannguaraa. Immaqa minutsini sisamat. Assilereerlugu nalunaaqutaq qiviarakku taamaappoq 304. Tassa soqussuup tungaanut isikkivik. Taamaappoq seqernup tassa eqqaamasarakkit meeraallaarmali inuusuttuarannguerlungalu aamma aasarissoruttornerani seqernup nuisarnera tappavunga Sermitsiap eqqaaninngaanniit. Alutornarluinnartarami sila eqqorluaraanni.